Raja nami, puha-puha hami sijagaron on, na patuduhon do tumpal hagabeon naung dijalo ni inang na hinaholongan ni roha nami tagandi ngoluna. Sirsir do inang nami on maranak, sirsir marboru, sirsir marpahompu sian anak, sirsir marpahompu sian boru, sahat tu na marnini marnono. Laos hata ni sijagaron on, hata ni tangiang nami do i, hata ni tangiangta tu Tuhanta. Asa dipasahat Tuhanta na hinirim rohanta, i ma na bininta ni ulaon on. Jadi partording ni na mangkatai sijagaron songon on ma raja nami. Dos ma roha nami mamereng tingki hita. Sada ma perwakilan sian sude hami hasuhuton. Dung sidung hami hasuhuton pinasahat ma tu dongan sahuta. Dung sidung dongan sahuta, sahat ma tu hulahula Panjaitan dohot hulahula Naibaho. Dung sidung hulahula Panjaitan, hulahula Naibaho, panimpunan on sahat ma tu tulang Simanjuntak. Dung tahatahon i, pangidoan nami ma annon tortor ni sijagaron, disi ma hehean ni hulahula i annon. Sibuk di sijagaron paneran nami, suang songon i tulang nami pasahathon dondon tua tu pahompu sian anak perwakilan dohot pahompu sian boru perwakilan. Songon i ma partording ni acaranta. Nga rade hita raja nami. Hami sian bona ni hasuhuton mangkatahon hata ni sijagaron, i ma didok goarna Sanggul Marata manang raja ni duhutduhut. Di bagasan ampak siopat suhi dohot solup siopat bale. Tangiangta ma i tu Tuhanta, asa dipasorangkon Amanta Debata tu pomparan ni inang nami na saur matua on, anak siulahon angka na uli dohot boru na olo gabe. Adong do di bagasanna eme na marlundu. Asa lundu ma antong angka panggabean, lundu parhorasan, lundu angka na uli na denggan tu pinompar ni natuatua nami na saur matua on. Dapot songon hata ni natuatua na mandok, asa eme sitamba tua ma antong parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silean tua, horas pinompar ni natuatua on diparorot. Emma tutu. Disi do nang hariara, asa dapot songon hata ni natuatua, asa hariara dangkana, hariara rantingna, rugul ma dohot bulungna. Gabe pinaramana, gabe nang anggina, mauli bulung ma nang pinarboruna. Emma tutu. Disi do nang jabijabi, asa martantan ma maringin, marurat jabijabi. Asa horas di pinompar ni dainang na saur matua, tumpahon ni Amanta Debata mula jadi. Emma tutu. Disi do nang silinjuang, asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Tu dia pinompar ni dainang na saur matua mangalangka, disi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Disi do nang sihilap, asa mangkilap ma on tong sian na dao manjou sian na jonok di angka parsaulian ro, lumobi di sirongkap ni tondi ni boru nami na so marhasohotan dope. Asa dapot songon hata ni natuatua na mandok, asa jongjong di tampahan, manatap ma tu tuan. Jumpang di pomparan ni natuatua on na jinalahan, dapot angka na niluluan. Emma tutu. Disi do nang sanggar, asa dapot songon hata ni natuatua, asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma pinahan ni pinompar ni natuatua on, gabe na niula. Simbur ma godang angka dakdanak, penggeng ma na matua. Dapotan angka pardalandalan, mangomo partigatiga. Horas angka na di pangarantoan, hipas-hipas nang na tinggal di huta. Emma tutu. Saluhutna i amang raja, nang soripada, patuduhon hasangapon hagabeon naung dijalo ni dainang on di tagak di ngoluna. Asa dohonon ma songon natuatua, asa balga i na tingki ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe dainang na saur matua on, gabean ma di angka pomparanna di sundut na ompos. Emma tutu. I ma hata sijagaron sian hami bona ni hasuhuton. Partingkian on hupasahat hami ma tu raja dongan sahuta. Sada hata ma hita. Horas, sada tanya hita. Partingkian on hupasahat hami ma tu raja hulahula ni Panjaitan, mangihuthon muse hulahula ni Naibaho.